Balat gari ujan. Eh kemari hari manah kemari anu. Lemai nya ke balat ujan. Okey, selamat pagi guys. Betemu baru dalam channel aku, channel Mimi Beti pagi tu. Jadi pagi tu aku enggau uhh kaban ku tu aya ku tu kemeduai ngabas uhh utai ti udah dikereja suba lama udah nadai kiya uhh ngabas utai ti udah ditebas bisi udah ditebang ban hari tu nyu majak ujan. Majak ujan jadi kereja ke menua sehari tu uhh kad ngaga uhh telaga anu manchit. Manchit endur nya. Okey. Kami duai diatu benung mansa uhh nengah jalai tisi umai orang umai paya benung atu. Dia mega sida tuan iya empu udah bisi datai tumu pagi tu di umai sida uhh engka benung abis ke tambak. Tu kami daya tu benung niti jalai tu pagi tu. Stidi baju aya pagi tu sedia berkhidmat. Stidi baju ne. Sedia berkhidmat. Oh bos. Agi ga. Ba besai ai tu. Apu nyu datai ditu dia. Au datai di da tebing tu. Ama balat ari tu. Tu musim musim nginti keli tu. Manah iya. Nginti keli. Okay, kami dua dah masuk uh, kawasan uh, jalai dalam hutan. Pagi tu tu nang sigi jalai asal sida ditu lah menua tu. Okay, ke tengah kami dua aya aku tu pagi tu. Uh, nyadi uh, ditu uh, deka ngasai ke uhh angin ti segar tu baru amat amat oksigen asli empu laban tu dalam babas iya chukup chelap ditambah agi musim ujan iya ke diatu selalu ujan ngalih ke lemai munyi ku leka lagu orang. Aa nya mih ke ngasuh pagi-pagi hari beketu berasai chelap babas basah aa utai kiba kanan basah peda aa nyadi ti orang aa gawa nebas tu mih iya ke sesuai aa laban babas lemi hari pun chelap nyamai anu gawa deh. Nya gaya pengawa ke meduai aya pagi tu agi nengah jalai mansang ngagai endur ti endur ke meduai ngadu ke pengawa lagi uhh ditu mega kami duai benung mansa madang munti. Fuh lain asai ditu chelap. Chelap amat amat tu oksigen chukup tu. Oksigen chukup laban buluh bisi kayu iya agi bisi. Kayu mega baka bala kayu engkubong uhh buluh munti mayuh amat ditu. Jadi enti orang ke bekebun enda suntuk tu bisi amat jadi keramu. Nama iya? Ha? Tu jalai. Oh nyuka nyuka salah kompas aya tadi. Lama kami dua lama tu enda kitu. Hau bisi jalai nya bisi debab uhh utai ti rebah ngebab jalai jalai ngasuh ka saru. Nasib siang hari. Enti malam Nya ke ngasuh kitai ke tepawah jalai uhh tekeluar ari landasan nya. Lebuh lemai kemari balat angin di menua kami tunga kitu uhh menua kami ditu uhh nyadi nya kebuah uhh kayu tu mayuh daripada chundung buluh melepi uhh laban angin lemai kemari uhh. Nya meh rindu mat bejalai tumu tumu pagi begitu uhh lebih agi laban kami dua aya tu sama bela umur uhh 60 lebih bela umur 60 lebih uhh nyadi pengawa bejalai begitu uhh sigi manah amat bagi orang ke udah beumur baka umur kami tu. Umur 60 lebih tu laban tu siti senaman deh. Nyadi iya menggerakkan segala anggota badan kitai kaki jari tubuh kitai nyadi mata kitai malik utai kiba kanan malik babas malik kayu. Nyadi nya siti siti bentuk senaman fizikal ke nya tubuh badan kitai. Lalu dalam masa yang sama lebuh kitai nyedut oksigen nyedut oksigen iya ke bisi dalam babas tu iya berasai nyadi lempuang kitai din tauka paru-paru kitai berasai berasai nama iya tebuka lega ku bahasa Melayu bahasa Malaysia nyadi. Nya lah gaya uhh pejalai ke mendoi pagi tu nyadi enda tentu jauh ke mendoi bejalai ari endur ke mendoi ti parking kereta masu kitu enda datai enda tentu enda datai 10 minit. Uhh nyadi tu gaya utai ti udah ditebang ke menduai suba nyadi ditu sehari tu ke menduai uhh deka ngadu ke telaga awak ke bisi uhh nimbun ai udah nya ila kawasan tu tadi dipancit, dipancit dulu munuh bala sumok munti uhh kelimpah ari ti di uhh ditunu belubah lubah. Ukai secara besar besaran uhh laban uhh din tuya camp site tua di Buluh Betong Buluh Munti nyin eh Buluh Betong ke besai nyin ari nyin jalai tu au au ari jalai ti tiga ikuan tu uhh nyadi kami duai pagi tu deka becamp canvas pun deh mai tadi. Dari ujan dah metua uhh kami duai deka ngadu ke telaga ba tunga kaki kaki bukit tu di baruh din ngambi ke ulih nakung ai nimbun ai deh nyadi diatu kami duai benung nuju ngagai uhh endur kami ti mula mula bekem suba ai nya ba au iya meh nya nya meh jalai bedau ngadu jalai manah metu enti ditunu neh ditugung tugung buluh tu aih jemah iya enda alah lagi tumbang nadai ngirup ngan nyadi au palau ikan banta laban ne. Okey jadi pagi tu. Eh jimat ya jimat ya. Hati-hati. Kitai dah tuai-tuai anang berumban. Gila tu utai tu ngagai. Hmm. Lah, ulih ngupas tu lagi. Jalai tu. Tu gini tinggal bulu manah jalai tu dah. Utai tiga suba. Adih. Ha, nya gaya gaya utai ti udah ditebas suba. Jadi tu aku ngena proses tu ila dipancit aku awak ke bala au pun buluh pun buluh pun buluh perin buluh buluh ah nya iya tu buluh nya nya ti kadambi ku lagi iya ah kami duai udah. Udah datai ba endur tu ba kawasan tu kawasan buluh perin uhh nya meh pengawa kami duai aya tu lagi jadi kai ngagai ah lubah meh ngetu dulu duduk dulu enda inya beruman. Duduk dulu, minum dulu. Ha? Mantu nyamuk. Oh, aku ngiga macis ku. Enda bisi macis ne? Ndai. Apuh. Ndai ngidap. Aku arap ke macis ku tu bisi terbaik ku. Eh. Dah bisi. Cakap. Nanti iya nadai lagi. Dah mentua tu. Menderma darah. Tusah laban tu. Mula kawan ne, jaku ne. Tu uhh nya gaya iya uhh tu pun belum munti okey ku ngadu ngadu nya dulu. Idup baru ya idup baru babas tu. Babas nyu idup baru ku lama da enda kitu uhh lama da enda kitu. Nya. Minta nang ujan lah. Minta iya nang ujan. Okey tu. Bisi ah. Pakai nyamuk. Nyangkul telaga ketua dia nadai besai. Dini mega. Ku selagi mega aku ke dia ku dah meda nya mega. Itu. Okey lah ni tanah ke nyamai di cangkul. Kaki tu kentap dia. Dia madah kembat lah. Nya. Minum dulu aku dah ngintai du du du. Lama aja. Aku dah ngintu diri. Sebab aku makai ubat. Makai ubat? Dia makai ubat. Kemari full scale aku kemari mai bekal kini nya tu ku padi aku enda ingat tu mesti kes enda ingat tu enti ingat kemari nadai nuan enggau orang tuai nya lah uhh laban nuan enda ingat. Dia madah ku. Dia ngiga ke rumah ai. Ngiga ai. Enda ingat. Laban nuan enda ingat. Nya penti iya udah nya iya udah enggau iya nya di pukau atau. Hari siti nya pancit laga lain pancit ku dulu tu ya pancit ku sakit. Nya baru ku nubung nubung start nganu lubang lubang. Okey. Ditu. Tang nadai nemu kayu rangkai tu iya. Tu ari nya dambi ku kena ku ngaga lantai rumah manu angkat iya rebah lalu nyelepak ka aku enggai narit nganti tumbang diri empu. Tu nyamai putung-putung lalu belah bai ku lagi. Bisi duku aya ku besai iya ka bai aku giga giga dulu pungkah ne nya nyamai iya kena muntas iya buntas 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 kelat ngiga eh rumi utai simpan meh nemu diri. Itu iya enti kitai ulih ulih nanam aku udah nguji nanam buluh tu lalu bedau idup aku. Buluh bukai ka buluh tu enggai idup tanam aku. Ti ulih nanam eh nadai tu dipupus utai tu laban tu beguna amat deh. Agi ai Pulai agi abih tanah pia ngaga kira pia meh. Tu laban tu luas eh. Kawasan ke luas tu ka tunu ku pupuk aaa iya ke lebat nya nyelap baru nebang. Tu ulih tunu pupuk tu. Enda. Batu enta baik ni. Ni bah batu ne. Nyabe tai kena ngaga. Da nendu aku nyemai agi sida tebas ari. Apai nadai entu mayuh orang kayu eh duku. Dubai. Manah nuan ya. Okey, kami duai mula mula kereja pagi tu uhh ngaga telaga ngambi ke ulih anu nimbun ai musim ujan tu awak ke ulih dikena manchit. Okey, kayu tu masuk seluar. Ulih nya. Tu meh ditu iya. Laban enda jauh ari ari utai kami nya deh. Akai macam macam utai masuk kaki tu. Okey. Ah. Ah. Nya gaya proses proses kerja. Aya ngaga telaga. Ai. Okey ditu. Dah start dah. Okey setakat tu dulu uhh video aku pagi tu uhh lalu aku ka nyambung baru uhh ba video iya ke video ke datai iya ke datai uhh lepas tu deh uhh nya baru ku nyambung baru cerita kami duai aya pagi tu ngaga telaga dikena nyendia nimbun ai. Awak ke bisi sumber anu bulih ai laban ka manchit uhh kawasan ti udah di bekau ditebas tu. uhh Dipanchit dulu awak ka bala babas tu mati. Udah nya baru uhh meresi iya manah manah uhh kawasan ti lapang tu minimize iya awak ke ukai begantung enggau cara uhh membakar da lebih agi tu musim uhh ujan. Jadi minimize uhh kerja pembakaran tu kena jaga alam sekitar. Jadi kami duai ngira pancit dulu udah nya uhh udah nya baru nunu utai ke udah ditebang udah tebas suba begadai gadai deh ukai secara dalam skala besar besaran uhh nya nya gaya uhh prosedur kerja kami duai tu. Okey naka tu dulu uhh nyambung baru ba video uhh iya ke menyusul uhh lepas tu deh. Okey. Uhh nyadi enti kita meda ditu bisi meda asap nyadi tu kami duai muru nyamuk uhh nyadi uhh lingkaran nyamuk ke kena kami duai tu iya nya. uhh bekas uhh anu orang engkah telur deh. Tapi bekas tu uhh enda tentu dinasihat.